Hi guys, welcome back to my channel. Nabonchauvin chibai. Tuni kho hin hiche channel a hin avelin kahin lem kit uvin. Tunia hiche channel hi athengsel a tips ho, YouTube tips ho ahilouleh technical video ho hi sem a hiche a hi hin upload jing ding kati ahin, hia chu iboina ho ima ho solve ahi theina dinga hiche channel hi kahin manchah ahin. Tuni kho jong hin isei diu ahileh, YouTube ma comment khu iti ki-off ham ti hi kahin sei nom in, ajeh chu ahelou lai ho dingin poimo in, ahesa ho mi tampi chu um diu ahin, hinla ahelou lai ho khenkhat dingin hiche video hi chomcha hi ana ve u hitin, alhung kei ana ve u hitin, chutileh abol dan ihet ding diu ahin. Hichun thu tam seilouvin pan u hitin, hiche ka channel a hi amasapen hi ahileh lungset in subscribe nei bolpeh in lang, chule bell icon khu me in lang, notification khu all in koi in, chutileh video kahin sem kit teng amu masapen nahi ding ahije. Tun video chu ga pan u hitin, chu screen recorder ka on in, hiche screen a kona kahin vetsah diu ahin. Tuhin YouTube channel, ka channel lui pen pa ahin ga lut ning katin, iti on ding ham, off ding ham, comment chu ga ve u hite. YouTube ma ga lut jeng u hitin. Hiche ka channel lui pen pa hin ga lut ning katin. Ka lut doh tan, hiche channel hi click kit ngai in. Channel hi click jou teng le hiche ahin ve leu chun ka video ho um in. Ahileh hiche a hi manage video kiti, channel min noi tah a manage video kiti lai hi click ngun hitin. Click jou teng ule hiti hin hung um intin, video khat pen pen select ding ahin. Hiche ka channel lui pen a video khat hi ga select ing katin. Hiche hin khat ga vetsah ing katin. Hiche hin Kuki Inpi Nagaland Inpi Pu kiti lai hi ga ve leu chun, hiche lai apang tah hin three dot um in, three dot hi click nga ahileh hitin hung kilang intin, hitia hung kilah jou teng le hiche hin edit advanced setting in studio kiti hi, hiche lai hi i click diu ahi. Hiche lai i click jou teng ule hiti hin hung um intin, hiche jou teng le hiche hin advanced setting a na che kit ding ahin, advanced setting a na che jou teng le hiti hin um intin, hiche ahin ve le chun comment kiti, anoi lang hi ve le chun allow comment kiti hi on ahin, hiche pa hi off bol ngai ahi. Tua hi on ahin, hiche lai hi ka ga click nga ahileh hiche off ahitan, comment off ahitan, koima chan hiche video a hi comment abol thei lou ding tai. Hiche ka on nom kit teng le, hiche mama chu ka lutna hiche lai hi, tua khu ka on a ahileh hiche mi jousen comment abol thei ahi. Hiche tuhin comment avel in ga off kit ning kati, hiche comment off ahitai je. Off ka bol jou teng le achung lang, jet lang hi ve leu chun save a um in, hiche save hi ka click le ahi jeng tai je. Hiche chu save ahi tai je le. Hitia chu comment ho, eihon mi in comment bol da hen ti ahileh i off diu, i dei ahileh i on kit diu. Hiche chu tuni kho a chomcha i ga kihil nau hintin, aphai iti uva ahileh lungset in share nei na bolpeh u, ka kipah e, tam chu jeng.